mamma ha sagt att du kan värma. Jag vill värma. Afrika! Lövar trivs inte i ett bur. Det är för din. Det är för fritt. Kan du vara så snäll och flytta där du vill? Sin frihet må de ha. Livet deras har sin egen sang. Jeg tror jeg har funnet ut hvorfor han ikke vil spise. Hvorfor det? Fordi at han savner mammaen sin. Vi må finne henne. Hvem? Mamma til Leo. Ja, det blir nok ikke lett, men jeg er med. Jeg også. Hva det? Hva? Men hvem det som vil fange morfar? Hva?